Hello Mising régam, welcome back to my YouTube channel. Kémpasudung Mising régam appíngém. Siro régam nolu léngkan anupé bino bomla tu silok video kapénam sé hoise, nolu already kapanung supak ngolu North Lakhimpur sokké kapo kapon ketangko cinematic footage dekhai bipé. So guys, odok lang video sém katimapé nolu A to Z kapil bil dubilang, video sém skip pé lagima, odok aipé baru video start labo. Supak ngolu already gípíndung sé North Lakhimpur city. Sé ngoluk North Lakhimpur city sokko ketama nolu kapo kapon jega ketang dore mu dekhai kagudung. Odokké guys, nolu ngokké language sém, apunar Mising pé, Assamese pé, English pé, Hindi pé, kisuman Tamil, Telugu pé sin gípo pare. Édémé nolu main majasun tatlang jate neki bhakha Mising o pé luma kisuman objection mone lendak Mising o pé luma, amung mang, tamung mang, Mising agom lukin mang, édém binok lendak. So guys, agom nokké atí agom kama, ngo Mising agom pé duse, odokké oliu video dém nolu monojog bil kabilang, aina maima dém comment bo jonai ram baru. So guys, odokké supak nolu kapadung already sé ngolukké Durga Mondir, North Lakhimpur sokko Durga Mondir. So sék sék gíla kamar jiba nolu kangkap gíla hai, airupé kapo kangkan jega ko sé Durga Mondir sé. So guys, nolum already roki gen ngo léngkan already travel, nolum already rider mane, so gari tale sokko dunggen léngkan bipé ngo ruge hula. Aida kai mangam nolu moinchul kabilang, odokké kaponam kapoman nolu baru comment box o jonai bilang. Supak ngolu already apunar sé kapadung ngolu, bypass road, North Lakhimpur sokko bypass, airupé, kapo kangaru modung baru, mopil mara, aru lagi arapé komse kom 3-4 mang kora. 3-4 ma besi pu lagibo pare, kintu kam dém, letari payem pé monojog bina momol lom na monga biye, kintu sorkari kam, airupé kinna ibo kapirak jiba bahut lazy modak. Odokké guys, baru, ainam doying baru ngoluk North Lakhimpur so bypass, complain mor airupé mane lamté sé bottai ko dungman paye ko. Odokké sé kapadung nolu already ngoluk Ganesh Mondir, North Lakhimpur so Ganesh Mondir airupé kapo kangan na mondir. So guys, airup famous baru sé mondir sékom airupé tanya, longo ima kinma pé kumsuka bina pura Ganesh Bapam dorkon mone A to Z dikko kapa kala kangam nama. So guys, sék sék kamar jiba nolu kangkap gíla hai. Aru dek kapo kapone jegam kala kangam nama, kintu silok dino sé nolum A to Z dekhai bila mai baru. Supak régam nolu kapadung North Lakhimpur sokko traffic. Sé ngolu pak dong traffic rule kapé palon nujiba, kapé tani duk dujiba. Kapadung régam nolu, airupé lamté sé baru ajong na tani pura traffic jam munsudak aru kínggípé jam na silo ajoko baru tani kom dung. Rokom side kiri ro apíngai tani kom dak baru. Odok lagang bypass road ém bonai émnung airupé kapo kapone aliem podoliem kangan kangan no bonai émna gídung. So guys, aiman doying ma baru North Lakhimpur so airupé famous na airupé mane develop na gídung ku. Aru thek kaponam aina aina kapo kapon jega durara. Odokké kindai apínga ngolukké Okhom sokké airupé kapona mane boholna bottapé moyanam North Lakhimpur sokké medical college. Édém nolu tatpa idung news kiri dokom nolu tatpa tapé ngolukké Himanta ngoluk no Okhom sokké Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma bese lutakai mane ngoluk North Lakhimpur sokké medical college do Okhom sokké airupé bottane medical émna. Odokké régam nolu sék sék kamar amo North Lakhimpur Medical College ngom nolu kangkapé gínirang molo gílai. Airupé kapo kangan bottane medical college ko. Gíla gíngam lama, dugla dungam lama, siddiko bottarung mane. Odokké guys, nolum silok longo sol apurem dekhai lama pare silok képa sokké lepo puna madung. Odokké next video do baru sémpoman ayangon kapo kangan ne video ko bomla gíla ropé sesta mo bipé régam nolu laganga. Supak nolu already kapatong okke mobile sokko record na cinematic footage ketaman. So guys, nolu comment box lo jonai nang airup kapo kane kapo mane. Odokké régam nolu séko ngok channel supak pé subscribe mara jiba subscribe lik bilang odokké bell icon ngom dobai lik bilang. Jate notun notun video upload ponam ko nolu agote pé pala kapa poro pé bell icon ngom dobai lik bilang. Odokké like binang, comment bi bilang, share bi bilang. Aiyépé régam silok pé lala ba next video duksu kupé. Okay, bye bye, tata.